Ӕцӕг курдиатджын нывгӕнӕг иннӕ адӕмы уӕлдай хуыздӕр фӕуыны нӕ дунейы тых мӕ рӕсугъддзинад, хъомыс мӕ монц. Ӕмткӕй вӕййы цардмӕ рухс мӕ ирд ахорӕнтӕ хӕссӕг. Нывгӕнӕг йӕ куыстытӕ равдисы дунейы рӕсугъддзинад, бавӕры дзы йӕ хъуыдытӕ, йе нкъарӕнтӕ, мӕ уымӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕны нал фӕмблай. Уый фӕрцы адӕм аивдӕр фӕуынынц мӕ арф фенкъарынц сӕ алыварс ӕрцӕугӕ цаутӕ. Ахӕм у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, курдиатджын нывгӕнӕг Пухаты Инал дӕр. Пухаты Инал бауарзта ныв кӕнын йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Стыр цымыдисӕй-иу каст, йӕ фыд куыд ныв кодта, уымӕ. Йӕ къухы алы фезмӕлд, йӕ сисы алы хахх дӕр дисы фтыдтой сывӕллоны. Мӕ уӕд йӕ зӕрдӕйы райгуырд рухс бӕллиц, искуы фидӕны нывгӕнӕг суӕвын. Ӕз гыццылӕй фӕстӕмӕ ныв кӕнын, ныв кодтон мӕ ӕппӕт фыццаг мын скъолайы уыдис иу ахуыргӕнӕг кӕсы, ну, фӕсномыгӕй Пъитъук хуыдтам. Мӕ хауи уыди тынг хорз ахуыргӕнӕг, строгий дӕр уыди, фӕлӕ уыди тынг хорз. Мӕ стӕй фӕстӕ та едмӕ дӕр цыдтӕн, детский скъола дӕр фӕдӕн, стӕй училище фӕдӕн, стӕй Ленинграды фӕдӕн, академия, мӕ афтӕ дарддӕр. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд уыцы иурӕстӕджы цыд сывӕллӕтты нывкӕныны скъоламӕ. Уый фӕстӕ та бацыд ахуырмӕ Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Уӕд дзы директорӕй куыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григорий. Тугъанты Махарбеджы хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу. Мӕ ӕрыгон лӕппуйӕн йӕ нысӕнттӕ куы федта, уӕд ӕй ӕнӕ фӕлварӕнтӕй райста ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕз ӕндӕр мӕндӕретты куыстон. Ӕрмӕст хуызфыссынады нӕ, фӕлӕ нӕй фӕдӕн художественное стекло и керамику. О, омӕ керамикӕ дӕр акуыстон. Сей фӕстӕ та куы фӕдӕн, то соус художниковмӕ бацыдтӕн куыд монументалист афтӕ, художник-монументалист. Уырысы сарӕзтам, ну, ме мбӕлттимӕ стыр пъонутӕ. Омӕ дзы уыдис керамикӕ, мозаикӕ, ахӕм миттӕ, ну. Мӕ вот ӕвс куыстытӕ, мӕ устой соус художник-режиссермӕ. Стӕй фӕстӕдӕр хъуамӕ фӕстӕмӕ сног кодтаиккам, мӕн ацы керамикӕйы хъуыддаг. Мӕ бирӕ азты фӕархайдтам. Стӕй уӕд мӕнӕ дӕлиӕстӕ схастам, ам дӕр дзы сарӕзтам, уӕлӕ уӕлийӕ дӕр сарӕзтам печтӕ. Фӕлӕ носы хӕст иуылдӕр нолмӕ ркодта. Нӕ бонтӕсты цыдӕртӕ рауадзын. Фӕлӕ уӕд рухс нӕ уыди мӕ рухс куы ахуыссыдис, уӕд-иу сӕ хъуамӕ иу дӕр фӕстӕмӕ скалой ӕмӕ сӕ нӕуӕгӕй саразой. Обжи куы сӕвӕд хъуамӕ афтӕ у. Мӕн ахӕм станковый живописӕтӕй нӕ участвовать кодтон ам. Афтӕ ӕндӕр-ӕндӕр зонӕгты куыстон. Раздӕр советон дуджы нӕ горӕты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон зындгонд уыд ӕнӕхъӕн Цӕдисы, ма ма уыйӕдтийӕ дӕр. Бирӕ горӕттӕй ардӕм цыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Тугъанты Махарбег ам бындур кӕд ӕрӕвӕрдта тыхджын раджы. Ӕмӕ Ӕрмӕст зарӕджы хъӕрӕй нӕ цыдысты, фӕлӕ мохмӕ кӕсӕй нӕ цыдысты, ахӕм нӕ уыдис. Гуырдзыстонӕй, Краснодарӕй, Донецкӕй, Еревонтӕй йедтӕй дӕр цыдысты. Ӕмӕ нӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон уыдис Союзы мидӕг, Союзы мидӕг уыдис ну, дыккаг бынат. Уымӕн ма ацы нывгӕнӕн ахуыргӕндон уыдис Мӕскуыйы дӕр ма Уырысы дӕр тынг хъуыстгонд. Ӕмӕ уыди дзӕбӕх ном. Ӕмӕ иуылдӕр цыдысты мохмӕ, арӕх нӕм цыдысты. Дыууӕ мӕйы дзы куы фӕцахуыр кодта, уӕд ӕм ӕрсидтысты ӕфсадмӕ. Службӕ кодта Чехословакийы. Уый фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ адарддӕр кодта йӕ ахуыр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон дӕр та иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис. Ахуыры фӕстӕ бацыд кусынмӕ Черченеты ахуыргӕнӕгӕй ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Уый фӕстӕ ацыд ахуыр кӕнынмӕ уӕды горӕт Ленинградмӕ нывкӕнынады академимӕ. Мӕ та уыцы ахуыргӕнӕндон дӕр фӕцис иттӕг хорз нысӕнттимӕ, мӕ йын куысты фадат дӕр уыд, фӕлӕ курдиатджын нывгӕнӕг ӕрыздӕхт горӕт Цхинвалмӕ. Стай дыккӕгӕм азӕй кусынам. 82 года. По-моему, уфтанӕсӕвӕ. Омӕ дзӕбӕх рӕттӕм мӕ ӕрвыстой бӕргӕ, фӕлӕ мын нӕ уыд ёсӕнгӕнӕн. Уымӕн мӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд уже стӕй мӕ фыд рынчын уыди уже мӕ мын нӕ цӕугӕ нӕ уыди. Ӕндӕр куы базыдтой мӕ ахуыргӕнджытӕ, профессортӕ, уӕд тынг переживать кодтой. О, ты там там пропадешь. Мы там знаем, что такое преподавательская деятельность там. Много времени там отнимает, мадам, на творчество не остается времени. Ма шагӕдӕр второй сидел. Сама хада их оттохутту, мана коршеттан, он кусын кроитту, сахуттун, дала гурма, гур уыдис конкурс рисунка, по рисунку. Мӕ хъуамӕ хайадистаиккой дыккаг, ӕртыккагмӕ цыппӕрӕм курсы студенттӕ. Алы курсӕй дӕр дыууӕ адӕймаджы. Мӕ иу къуыри фестӕм уыцы ран мӕ мах сывӕллӕттӕ иу бӕрц фидар уыдысты мӕ дыккаг курс дӕр, ӕртыккаг дӕр, цыппӕрӕм дӕр, иуылдӕр фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Мӕ мӕм стӕй бацыдис представитель. Ӕрбацыд иуылдӕр дам смог посох это фыццаг бынӕттӕ райстат, дам нын второй курс дӕр уступите, ну худинаг дам кӕнӕд. Ладно, зӕгъын, а хорз. Афтӕ уыди. Ввахсдӕр там ничи лӕууыди, ввахс. Уӕлдайдӕр цыппӕрӕм къул. Стӕй сын нысӕнттӕ дӕр нӕхӕдӕг ӕвӕрдтон. Мӕ стӕй афтӕ куы уӕд алчидӕр сӕсты хавдыст уыцы нывтӕ. Мӕ-иу алчидӕр загъта, ай се ппӕт хуыздӕр, уый се мӕ мӕ-иу дӕр фӕндзтӕ райстой, мӕ фыццаг бынат бацахстам. Афтӕ уыди. Мӕ ма уый размӕ дӕр уыди ноджы кӕддӕр. Уым ӕз нӕ уыдтӕн, уым та ӕндӕр чидӕр уыди, чи ӕз ӕвӕццӕгӕн Ленинграды ма куы ахуыр кодтон, нӕ дыдтӕн, уӕд мӕ дӕр афтӕ уыди, дӕр фыццаг бынат райстой. Иу хатт нӕм Репинский академийӕ Ленинградӕй гӕххӕтт дӕр ссыдис. Сымахмӕ, дам, ялхатт дӕр дам, нӕ хорздзӕдтӕ ӕрвыстат цӕттӕгонд сывӕллӕтты фӕсивӕды. Мама, дам, нӕм ӕндӕр искӕй рарвитут. Уый уже мӕнӕ цъус хӕццӕгонд дӕр куы уыди рӕстӕг Мӕ ам хъуамӕ иу лӕппу арвыстаиккам. Ӕз уже мӕхӕдӕг ам кусгӕ кодтон, фӕлӕ мӕ хъуамӕ арвыстаиккам, мӕн цыдӕр документимӕ нӕ сарӕзти. Мӕ дзысты мӕнӕ Къоджаевы лицейы ахуыр кодта, уый та мӕ ӕви арвыстам, мӕ бахаудтам, ӕртӕ нывгӕнӕг рацыдис. Уӕдӕй абоны бонмӕ кусы ахуыргӕнӕгӕй нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Зын мӕ уӕззау куыст у ахуыргӕнӕджы куыст. Зонындзинӕдты дарддӕр ма дзы хъӕуы бирӕ тыхтӕ хардз кӕнын. Сывӕллӕтты нӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы уарзын, сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг арын, сӕ курдиат райхалын. Уарзынц мӕн стыр аргъ кӕнынц йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ Пухаты Иналы. Уый сын нӕ вгъау дӕтты ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ, амоны сын нываивады сусӕгдзинӕдтӕ, мӕ дзы уыдон вӕййынц бузныг. Ахуыргӕнӕг уыдис училище Пухаев Инал Варданович. Сӕрӕн бирӕтӕм дӕр чах ахуыргӕнӕг. Как раз я дальше беседы Петербурге Мухинский институт фӕсидзмӕ дӕр Мӕн диссаджы ахуыргӕнӕг уыд. Раздӕр хуыздӕр уыдысты. Раздӕр-иу мӕнӕ хосы къус куыд у, ахӕм къус мын уыд иу ӕртӕ усы ронд, фыццаг къус. Мӕнӕ къумари тъовитӕ, уыдон дӕр мӕ учениктӕ уыдысты. Мӕ иу бадӕн дӕр нӕ уыди, шестнадцатӕй уыдысты. Мен та мӕнӕ иу ӕртӕ вӕййын, цыппарӕй вӕййын, афтӕтӕ. О, перерывы рӕстӕг цӕттӕмӕ сургӕ кодтон, баулӕфут. Мӕ нӕ нӕ цыдысты. Стӕй ма сын сарӕзтон ноджы вечерний рисунок. Мӕ-иу фонджырдӕгыл фесты, уӕд мӕ-иу ахуыр кодтой. Астысты-иу хӕдзармӕ, кӕрдзин-иу бахордтой, фӕстӕмӕ та-иу ӕрбастысты ӕхсӕзмӕ ӕмӕ та-иу астмӕ фӕкуыстой. Мӕ ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ ма гуырдзиаг сектор дӕр цыдис, ма ма къустӕ дӕр цыдысты. Постановкӕтӕ ахӕм тырнызинад сӕм уыдис. Мӕнӕ Ӕхсары лӕппутӕ дыууӕ дӕр мӕм ахуыр кодтой. Къотъаевы чызг Лена, уый дӕр мӕм ахуыр кодтой, ӕртӕ уым уыд, Къумари Тъовимӕ уым ахуыр кодтой. Бирӕ чидӕртӕ дзы уыди, ну, нывгӕнджытӕ дӕр. Уӕд ын дӕр хуызон уыди, йӕ тыхджын уыди училище, фидар уыди. Фӕлӕ йӕ дусе ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис мӕ никӕуыл хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ Германы махмӕ фыццаг курсытӕ сӕвынц второй сменӕйӕ. Мы второй сменӕ куы хъуамӕ саразой. Ныв кӕнынц ӕрмӕстдӕр райсомӕй. О, цӕмӕй фӕллад ма уой, сӕстытӕ фӕллад ма уа сӕр. Ӕмӕ уӕд хуыздӕр хатыс ӕмӕ хуыздӕр ныв кӕныс уый. Ӕмӕ афтӕ нӕ сӕвы. Иуылдӕр вӕййынц скъоладзаутӕ, кӕцытӕ ма скъола ахуыр кӕнынц. Уым бафӕллайынц, мардӕм ӕрбацӕуынц, дыууӕ сахат ма ныв кӕнынц цыдӕр ма уымӕй срауади ницы. Стӕй уым куы фӕвӕййынц, уӕддӕр та институтмӕ ацӕуынц. Кӕмдӕр сӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ рауадзынц, уымӕн ӕмӕ университетский диплом райсӕн дӕр у сӕ аходын дӕр чем мӕнӕ училищный. Мӕ уыд афтӕ. Бирӕ ахӕмтӕ. Ма афтӕ раст нӕу. Нӕмӕнгӕй хъӕуы Кортъинайы галереяджы хъуамӕ уа, выставочный залты хъуамӕ уа, ацы ппӕт дӕр хъуамӕ уа, уавӕртӕ хъуамӕ дунейы мидӕг иунӕг горӕт дӕр не стадзына, кӕцы ран нӕй выставочный зал мӕ Кортъинаг галерея. Нӕй ахӕм, ахӕм бӕстӕ нӕй никуы. Бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис налӕвӕрды хъайтарӕн. Мӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ӕвидигӕ хъару, ноджы фылдӕр тыхтӕ, мӕ ӕнтыстытӕ йӕ зын, фӕлӕ фӕрнджын ӕмӕ хъӕугӕ профессийы.